Үтүө күнүнэн улууспут дьоно! Бүгүн биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка дойду үрдүнэн буоларын курдук аҕам саастаах дьоннор декадалара саҕаланна. Онон улуустааҕы бэтэрээн сэбиэтин аатыттан эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Бүгүн оттон биһиги бу былаан быһыытынан декадабыт арыллыытыгар үгэс буолбут 19 спартакиадабыт иккис түһүмэҕинэн саҕалаатыбыт. Сүрдээх көхтөөхтүк кэллилэр дьоммут. Бастакы түһүмэх балаҕан ыйын үс күнүгэр ыытыллыбыта. Биһиги балаҕан ыйын үс күнүгэр наар бэлиэ күн быһыытынан тэрээһиннэри ыытабыт. Былырыын сэрии сылын оҕолорун мунньаҕын ыыппыппыт балаҕан ыйын үс күнүгэр. Онтон быйыл спартакиадабытын түбэһиннэрдибит. Бүгүҥҥү спартакиадабытыгар элбэх хамаандалар кэллилэр. Бу Кыталык дьиэтигэр саахымакка уонна дуобакка күрэхтэһиилэр буолуохтара. Мандатынан көрдөххө, күрэхтэһии үрдээх үчүгэй интэриэһинэй буолсу. Араас таһымнаах бу улууска биллэр-көстөр дуобатчыттар, хаахматчыттар түмсүбүттэр. Онон бэртээхэй түһүлгэ буолуоҕа диэн сэрэйиллэр. Онтон дартс диэн көрүҥҥэ күрэхтэһиэхпит. Бу дартс кэнники сылларга аҕам саастаах дьоннор наһаа сөбүлээн кытталлар, наһаа сөбүлээн дьарыктаналлар. Онон бу дартска кыттыы эмиэ көхтөөх. Уонна биһи то билигин бу аҕам саастаах көлүөнэ дьоннор урукку үрдээх үчүгэй оонньууну, мохсуону, онтон городки диэн буолар балади, городкини көҕүлээммит күрэхтэһиигэ спартакиадаҕа киллэрбиппит, инньэ гынан бүгүн дьэ мохсуоҕа эмиэ күрэхтэһии буолар.